nunaqarfik Ikamiut Kommune Qeqertalimmi inissisimasoq Qasigiannguit Kitaaniippoq. Ikamiut tunngavilerneqarneraniit ukiuni 175-ini aggustip tallimaani 2023 nalliuttorsiutigineqarpoq. Nalliuttorsiorneq arsaaffimmi nalliuttorsiutigineqarpoq kaffillerneq, nereqatigiinneq, ilaqutariinnut nipilersortulerluni unnussiuaqatigiinneq, unnukkullu nuannaarnermik naggasineqarluni. Ilaatigut nipilersortuulutik Ullorissat, Pavia Geisler, Marina, Inu, Ikamiormiullu nipilersortuullutik. Ole Johansen, Ikamiut ukiuni 175-ini nalliuttorsiornerani ullaamiit susoqarpa? Tassa ullaaq arfineq-pingasunut aappalaartulersoq nunaqqatigiit taava qulinut naalagiaqatigiippugut, Qasigiannguit palasia tikippoq. Naalagiareeratta iliveqarfimmi kransiliiartorpugut. Taava kransiliisinnarta ulloqeqqaniit maani arsaaffimmi kaffisoqatigiippugut kaagit tamanut ammasumik. Qanoq misigisimanarpa Ikamiut ukiuni 175-ini nalliuttorsiornerani peqataanerit? Tassa ukiut 16-it mussuakka nunaqarfimmi aqutsineq ilaasortaalerninni tassa 25-mi ukiut 16-inngussuakka aaqqissueqataasarpunga nalliuttorsiuleraangatta. Tassa ullaaq iterama assut eqqarsaatigivakka qimagutereernikut ilungersoqataanikut maani Ikamiuni inoqaannarnissaanik ilungersuutiginninnikut. Ikamiut nunaqarfigalugu ullumikkut qanoq inissisimava? Tassa Ikamiut massakkut inissisimavoq, inuutissarsiorneq eqqarsaatigalugu aalisakkeriveqarpugut qerititsivittalimmik. Taanna aamma aalisakkat takkusimaarnerani atorluarneqartarpoq suliffissaqartitsisarlunilu. Ullumikkummi Ikamiut qassinik innuttaassuseqarpat? Takuara folkeregisterimi 81-inik allaqqasoq. Nunaqarfimmi Ikamiuni inuussutissarsiornikkut allatigut sunik periarfissaqarpa? Tassa aalisarneq eqqarsaatigalugu aalisakkanik tassa tunioraasaarput, saniatigut aamma massakkut puisit amii ilaatigut Aasianni tuniartorneqartarpoq. Ikamiuni innuttaasut nalunaarsorneqarsimasut malillugit 81-inik innuttaarpoq. Nunaqarfimmi maani ilaatigut aalisarneq inuussutissarsiutaavoq. Puisillu amii Aasiannut tunineqartarlutik. Royal Greenland tunisassiorfeqarpoq qerititsivittalimmik, sulisartut tallimat arfinillit sulisorineqarput. Aasaanerani saarullini ukiuneranilu qalerallit qeqqallu tunitsiviulluni. Ikamiut 175-ini ingerlanerani ilinnut suna puiunaannersaava? Tassa immaqa aaqqissueqataanera, aaqqissueqataagaangama puiunaattuaannartarpoq ulaperujoorneq. Suliassarpaaluusarami aamma puiunaattarpoq. Pisoq qaangiutereeraangat ulapissimanerit. Tamakku. Meeqqat Atuarfiat Ilivilikasiup Atuarfia meeqqanut 17-inut missaanniittunik atuartoqarpoq. Første klassimiit ottende klassimut atuarfigineqartarpoq. Niende klassimiillu Aasianni kammeqarfimmut inaarutaasumik atuariartortoqartarluni. Nukissiorfeqarpoq ulluinnarni sulisunik marlunnik nakkutigineqartumik. Pilersuisoq ulluinnarni ataasinngornermiit sisamanngornermut qujaaluaniit pingasut tungaanut ammasarpoq. Tallimanngornermi qujaaluaniit sisamat tungaanut. Arfininngornermi quliniit ulloq qeqqanut ammasarluni. Ulluinnarni niuertoq ilanngullugu sisamanik sulisoqarpoq. Emil Zeeb Ikamiuniinnaanngitsoq kommunalbestyrelsimi Qasigiannguit Kommuniani sullissilluarsimasut ilagaat. Paniata Matulin Alaufesenip angajoqqaani pillugu ima taalliorlunilu erinniorsimavoq. Aqqaluata Inunnguaq Zeebip imatut erinarsorpaa. Kommune Qeqertaliup borgmesterita Ane Hansenip ikamiut imatut oqaluttuassartaa ilisaritippaa. Siullermik ikamiut nunaqarfittut tunngavilerneqarneranik 175-inngortorsiorluni nalliuttorsiornissamut piareersaassimasut, tassa nunaqarfinni aqutsisut, taavalu komité, uummammi piffissami qutsavigerusuppara tikilluaqqummatigut nalliuttorsiornermi malunnartitsiniarluni suliaminnut annertuumut. Aamma ullaaq qujanaq naalagiaqatigiinnermut nuannersumut aammalu oqaluffiup silataani nunaqqatigiit ileqquattut tussiarfigigatsigut tussunngunartumik aammalu killitsisimaarnartumik. Tamatumalu kingorna aamma periuseq pissuseq nuannersoq, tassa siulit ataqqiniarlugit iliveqarfimmi kransiliinermut aaqqissuussasi annertuut ulloqeqqanullu maani kaffisortitsinersi pillugu qujanarujussuaq aammalu tikilluaqqumatigut kusanartumik qujanaq. Asasakka ikamiormiut innuttaasut tikeraallu maani najuuttut tamassi. Ullumikkut ulloq immikkuullarilluinnartoq pillugit maani nalliuttorsiorpalaartumik katersuuppugut. Tassami ullumikkut ikamiut nunaqarfittut tunngavilerneqarnerani ukiut 175 qaangiupput. Ikamiut nunaqarfittut tunngavilerneqarnermi siornatigut inoqarsimavoq, inoqarsimasoq ilisimaneqarpoq. Allattukkalli amerlanngimmata naatsorsuutigineqarpoq Hans Egedep ernerata Poul Egedep maaniissimanermini tikissimasaasa ilagigaat ikamiut. Ikamiut oqaluttuarisaanermi allagaatitoqqanni allassimasut suna takuneqarsinnaavoq ikamiut pillugit allaaseqqinnittoqarsimasoq siullerpaamik Kirkeborgimi siullermik 1781-imi ikamiut eqqartorneqarsimasoq. Tamatuma kinguninngua 1785, 1786-imilu Ikamiuni nappaalanersuaqarsimavoq, taamanikkullu oqaatigineqartarpoq inuit nungungajaavillutik imaluunniit nungussimasut maani najugaqartut nappaammik. Taamanikkut eqqorneqarsimanerminni. 1808-mi misileraalluni qassusersorneq aallartittussanngortoq pinngitsoortinneqarsimavoq Qallunaat Nunaanni Tuluillu Nunaat sorsulermata. 1817-imi Ikamiut taaguutitut atorneqalerpoq. Ilisimaneqarporlu 1825-imi Ikamiut inuit 54 missaanni najugaqarsimasut. Misileraalluni qassusersorneq qallunaamik Ole Sjöholmimik ingerlanneqarsimasoq 1830 ingerlanerani Lars Muckimik taarserneqarmat qassusersorluni iluatsimmat, qassusersornerlu iluatsimmat aallartilluarlunilu Ikamiut 1848-mi nunaqarfittut tunngavilerneqarpoq, taamanikkullu aningaasarsiorluarneq aamma maani ingerlanneqarsimalluni. Taamani niuertup illua pujoorivillu napparneqarput. Aningaasaqarnerlu iluatsikkiartornera ilutigalugu Ikamiut innukkiartorluni. Ikamiut ilaqutariit Zeepikkut aamma Thielesenikkut nunaqaqqaartut ilagisimavaat. Aammalu kinguliat taakkua maanngaanniit aamma aallaaveqarlutik oqaatigineqartarpoq. Allagaatitoqqat malillugit Zeepit siuaavat nunatsinni tikeqqaartuusimasoq tassaavoq Magnus Bernhard Zeeb, Københavnimi 1766-imi inunngortoq. Arfannianut inuttaalluni nunatsinni pisimasoq, kingornalu niuertutut tusaamaneqalersoq, taassuma kinguaavisa ilagivaat Ikamiut, Ikamiormiut Zeepit. Taavalu Thielesenit siuaavat tassaasimavoq Jens Thielesen, taanna arfannianut inuttaalluni 1783 missaani Imerussumut pisimavoq. Allagaatitoqqat malillugit Zeepi Thielesenillu siuaavi taamatut Kalaallit Nunaannut pisimapput, tassa arfanniarneq aqqutigalugu. 1911-imi kommuneraateqarneq atulerneqarmat Ikamiut immikkut kommuneraateqarfiusimavoq Qasigiannguit ataaniilluni. 1915 Ikamiut 82 missaanni inoqarsimavoq. Nunaqarfiup pisortaata illua 1889-ikkut missaani tassa illuliortiserneri assigiinngitsut taamanikkut aallartissimapput. 1932-mi Aalisakkerivik napparneqarpoq. 1952-imilu aalisartut 22-usimapput, saarulliit ukioq taanna 78 tonsi pisarineqarsimallutik, tassa allagaatitoqqat malillugit. 1930-kkut ingerlanerani Ikamiut inuit 100 missaaniissimapput, taavalu ukiorpaalunni aalaakkaasuusimallutik. 1949-mi atuarfik oqaluffiutigisoq napparneqarpoq. 1953-imilu Sannavik aamma napparneqarluni. Aamma telestationi 1967-imi maani aamma napparneqarsimavoq. 1950-ikkut-kunni Ikamiut Qasigiannguit Kommunianut ilaasimavoq. 1960-ikkut ingerlanerani akulliit inuerummat Ikamiut Qasigiannguit Kommuniani kisimiilluni nunaqarfiusimalluni. Kommunerujussuanngortitsinermi 2009-mi kommunit aggulunneqaqqinneranni Ikamiut Qaasuitsup Kommunianut ilanngunneqarpoq. Taavalu Qaasuitsup Kommuniat aveqqinneqarmat 2018-imi Ikamiut Kommune Qeqertalimmut ilanngunneqarluni. Ullumikkut 2023-mi Ikamiuni pingaarnertut inuutissarsiutigineqarpoq aalisarneq. Ikamiuni Qujaukitsoq tunitsiveqarpoq, qerititsiveqarluni angisuumik. Taannalu atorluarneqaqaaq ikamiormiuinnaanngitsunik, tassami Akunnaarmiut, Aasiammiut, Kitsissuarsumiut aamma maani Ikamiuni tunitsivimmut tunisiartortuusarmata. Taava Kommune Qeqertalimminngaanniit nalliuttorsiornermut tunngatillugu nunaqarfinnut Maanga tunissutissamik eqqarsarsimavugut taavalu siunnersuuteqartunut ilaasimavoq kommunalbestyrelsimi Claus Lundblad, ilaasortaq Claus Lundblad, taassumalu siunnersuutigivaa maani nuannersorsuarmik ukiut tamangajaasa festivalertitsisoqartarmat nipilersuutit amigaatigineqartartut maanga tunniunneqassasut. Taannalu pissooq immaqa tamarmik suli tikiunneqarsimanngikkaluarlutik. Maanna juuttut tamassi Ikamiut nunaqarfittut tunngavilerneqarnerani ukiuni 175-inngortorsiornerani peqataasut tamavissi pilluangaaritsi, unnummullu nuannersumik unnussiooqatigiinnissarput qilanaarivara. Qujanaq. Ikamiut tunngavilerneqarneraniit ukiuni 175-ini nalliuttorsiutigineqarnerani ataatsimooqatigiinnerit, naalagiaqatigiinneq, kaffillerneq, nereqatigiinneq, ilaqutariinnut qitittoqarnera. Unnukkullu ataatsimooqatigiinnermik naggaserneqartut ullormut misigeqaarlutik nuanneqisumik nalliuttorsiutigineqarpoq aggustip tallimaani 2023.